זעמיר דא דף צדיק ט' עמוד א', היום שמונה עשר יום שהם שתי שבועות וארבעה ימים לעומר. איז זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן, עשרה שלחנות עשה שלמה, שלמה המלך האט געמאכט 10 שלחנות, יא, איז 10 שלחנות איז געוועזן, און וואס ער האט געמאכט, ולא היו מסדרין ולא היו מסדרין, און מען האט נישט מסדר געווען די לחם הפנים אלא על שלחן של משה, נאר אויף די שלחן פון משה רבינו שנאמר ואת השלחן אשר עליו לחם הפנים, זהב. פיין. עשר מנורות עשה שלמה, ולא היו מדליקין אלא בשל משה, שנאמר מנורת זהב ונרותיה לבאר בערב. איז אזוי, איז האט מען דא געהאט, די תנא קמא האלט אז איז אזוי, ס'איז געווען 10 שלחנות און 10, ס'איז געווען 10 שלחנות און 10 מנורות, דאס דאס איז קלאר, נאר ס'שטייט אין די פסוק א לשון יחיד אז מ'האט געצינדן א לשון יחיד, וועלכע מנורה האט מען געצינדן? אויף די מנורה שעשה משה. רבי אליעזר בן שמעון אומר, על כולם היו מסדרין, שנאמר את השולחנות, ועליהם לחם הפנים, ובכולן היו מדליקים, שנאמר ואת המנורות ונרותיהם לבאר כמשפט לפני עדבי זהב סגור. און ממילא אז זאגט ער אז איז רשי דא זאגט אז וואס הייסט על כולן מסדרין? נישט אז מ'האט געמאכט 10 לחם הפנים, דאס טאר מען נישט טון, דאס איז בל תוסיף. נאר על כולן מיינט אז לאו דווקא אויף איינע, פארקערט אמאל אויף די אמאל אויף יענע, מ'האט געמאכט אויף אלע שולחנות האט מען געמאכט לחם הפנים, שכם קענסט עפענען די פענסטער, כ'מיין ס'איז מורא'דיג הייס. שכוח. איז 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 דא מחלוקת צו מ'האט דווקא נאר געצינדן משה רבינו'ס מנורה און מסדר געווען אויף משה רבינו'ס שולחן אדער אמאל אויף די אמאל אויף יענע. רבי יוסי ברבי יהודה אומר לא היו מסדרין אלא על של משה. איי ולמה אני מקיים את השולחנות אשר עליהם לחם הפנים זהב. לכאורה איז דא דא א פסוק וואס זאגט השולחנות אשר עליהם לחם. איז עליהם איז משמע מ'האט גענוצט מער פון איין שולחן, מ'האט נישט נאר גענוצט די שולחן שעשה משה. די גמרא, וואס איז דאס? אלו שלושה שולחנות שהיו במקדש. ס'איז געווען דריי שולחנות במקדש. וואס זענען געווען זייער functions? איז אזוי, שניים שהיו באולם, מבפנים לפתח הבית, אחד של כסף ואחד של זהב. so ס'איז געווען אזוי, ס'איז געווען דריי שולחנות. איין שולחן הזהב אשר לפני השם וואס דאס איז געווען אין די היכל, און אויף דעם איז געלעגן די לחם הפנים א גאנץ וואך. און נאכדעם אין די אולם, די אולם איז די foyer פון די היכל, איז דארט געווען צוויי טישן. א שולחן של זהב און א שולחן של כסף. וואס איז געווען די function פון זיי? א של כסף נותן לחם הפנים בכניסתו. און מען האט אריינגעברענגט די לחם הפנים אויפן וועג אריין אויף שבת צו לייגן אויפן שולחן, האט מען אים ערשט געלייגט אויף די שולחן של כסף. פון די שולחן של כסף האט מען אים ארויפגעלייגט אויף די שולחן אין די היכל. און ווען מען האט ארויסגעברענגט די לחם, האט מען אים געלייגט אויף די שולחן של זהב. ווייל של זהב ביציאתו, פארוואס איז דאס געווען כסף און דא איז זהב? שמע בקודש לא מורידין. אחד של זהב פארשטייט זיך די דריטע איז געווען של זהב בפנים, שעליו לחם הפנים תמיד. זאגט מיר מנלן דאין מורידין, ווער זאגט דיך די זאך אז מ'איז נישט מורידין, מעלה בקודש ואין מורידין, ווער זאגט דיך דאס? איז דאס א וויכטיגע גמרא ווייל כסדר אין שס ברענגט מען ארויף די קאנצעפט פון מעלה בקודש ואין מורידין, ממש א נושא וואס קומט אריין אין הלכה זייער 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 אסאך. תפילין של יד תפילין של ראש דא אנדערע איז דא א לימוד פון א פסוק אז אז והיו לטוטפות בין עיניך אז כל זמן שעל הראש יהיו שתיים אבער דאס אז דאס אז לאמיר זאגן די רצועות די רצועות פון די תפילין של ראש טאר מען נישט מאכן תפילין של יד דאס איז מעלה בקודש ולא מורידין אבער עס איז געווען דא א קשר של ראש און דו גייסט מאכן דערפון דאס איז מעלה בקודש ולא מורידין אזעלכע מיני זאכן יא. אמר אה, איז מנא לן מעלה בקודש ולא מורידין. אמר רבי דאמר קרא, ויקם משה את המשכן, ויתן את אדניו, וישם את קרשיו, ויתן את בריחיו, ויקם את עמודיו. אז ס'שטייט ויקם אן א פסוק, שטייט ויקם סוף פסוק, און ממילא זעסטו אז אין מורידין. okay, זעסטו אז די לשון פון הקמה איז, די פסוק הייבט אן מיט דעם און די פסוק ענדיגט מיט דעם. און מ'גייט נישט אראפ דערפון. איז okay, אבער דא שטייט נאר אז אין מורידין. ומנא לן דמעלין. זאגט די גמרא, ווייל ביי פרשה פון קרח שטייט אמר רב אחא בר יעקב דאמר קרא את מחתות החטאים האלה בנפשותם. ועשו אותם רקיע פחים ציפוי למזבח כי הקריבום לפני השם ויקדשו ועולות לבני ישראל. אז די היות ס'איז געווען מחתות וואס ויקריבו לפני השם ויקדשו, און ממילא וואס גייט מען טון דערפון? גייט מען נעמען עפעס וואס איז געווען תשמישי מזבח, און יעצט האט מען עס געמאכט part פון די מזבח. איז זעסטו אז אויב מען דארף עפעס טון מיט דעם, קען מען עס נישט נאר האלטן אויף די זעלבע level. מתחילה איז געווען תשמיש מזבח איז געווען א מחתה ועכשיו גופו של מזבח און ממילא זעט מען דא אז מעלין בקודש. פיין. אשר שיברת. ווי קומט דאס דא אריין? מען רעדט דא פון I guess מען טוט דא מיט די כלים פון די מזבח פון די בית המקדש. אשר שיברת ושמתם בארון. תנא רבי יוסף, מלמד שהלוחות ושברי לוחות מונחות בארון. אז די לוחות און די שברי לוחות זענען ביידע געלעגן אין די ארון. מכאן, יא וואס איז, יא, אין די פסוק שטייט, ואכתוב על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שברת ושמתם בארון. איז פשוט פשט ושמתם בארון גייט ארויף אויף די צווייטע לוחות. אז די צווייטע לוחות וואס איך גיי שרייבן וועגן דו האסט צובראכן די ערשטע לוחות גייט גיין אין די ארון. אבער למעשה שטייט אין די פסוק אשר שברת ושמתם בארון. איז אשר שברת ושמתם בארון לערנט מען אז די שברי לוחות מונחת בארון. זאגט די גמרא פון דעם אז די שברי לוחות מונחת בארון וואס איז די קדושה דערפון? פארוואס לייגט מען עס אין די ארון? ווייל היות אמאל איז געשטאנען אויף דעם די עשרת הדיברות, היות דאס האט א מורא'דיגע קדושה אפילו יעצט איז שברי לוחות נאך אלץ האט עס א קדושה, איז מכאן דער תלמיד חכם ששכח תלמידו מחמת אונסו שאין נוהגין בו מנהג בזיון. איז דא א תלמיד חכם וואס האט געהאט א stroke און יעצט איז שכח תלמידו, איז דארף מען אים treat ן אזוי ווי מ'דארף אים treat ן אזוי ווי ווען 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 עס האט א שייכות מיט די שמועס וואס אונז האמיר גערעדט וואס אונז האבן גערעדט ביי פרק אבות, פארוואס? ווייל אונז האבן גערעדט פרק אבות אז מ'האט זייער שטארק ארום גערעדט די נקודה אז איינער אז איינער וואס האט אסאך תורה איז אזוי ווי איינער וואס האט אסאך געלט, ס'מיינט גארנישט, יא איינער וואס קען אסאך תורה און איינער וואס קען אסאך שטותים, וואס איז די חילוק? meaning תורה האט מער value ווי שטותים, אבער מצד די מענטש איז פיין, ס'דא די ספרים שענקען אויך אסאך תורה, יא, איז א חמור נושא ספרים. יעצט וואס איז די חילוק? די חילוק איז אז ווען ווען א מענטש א תלמיד חכם מיינט נישט, זיין value איז נישט אין די כמות פון תורה וואס ער קען, זיין value איז אין וואס די תורה וואס די תורה האט אים transformed. ווען איינער האט געלערנט, ווי כדי איינער איז אריינגעקומען צו קאצקער רבי און האט אים געזאגט, איך האב געענדיגט שס, איך האב געלערנט שס, האט אים קאצקער רבי געפרעגט, דו האסט געלערנט שס, וואס האט שס דיך געלערנט? יא דאס איז די idea, די idea איז אז א תלמיד חכם יעצט, איז נישט פשט אז תלמיד חכם האט נישט קיין value, אדרבה ואדרבה, פארקערט א תלמיד חכם האט אזויפיל value אז ס'איז transcend significantly די value פון די information וואס ער קען, די ווארט איז נישט אז ער קען אסאך information, די ווארט איז אז די לערנען תורה, די דיסציפלין פון לערנען תורה האט אים transformed, ער איז א העכערע מענטש, א elevated מענטש, ער קוקט אן די וועלט אנדערש, ער experience ט די וועלט אנדערש, ער איז א געטליכע מענטש, ער איז א איש אלקים, און ממילא דאס איז בעצם די fact וואס תורה טוט פאר מענטשן, וועגן דעם אפילו א תלמיד חכם ששכח תלמידו מחמת אונסו, יעצט פארשטייט זיך מחמת אונסו, ווייל אויב דער שכח תלמידו ווייל ער האט אויפגעהערט צו לערנען, איז דעמאלטס וואסערע value האט די תורה וואס ער האט אמאל געהאט? איז וועגן דעם א תלמיד חכם ששכח תלמידו מחמת אונסו, און ער האט געהאט א stroke, אדער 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 כ'ווייס וואס, ער דארף whatever, כל מיני סיבות, איז דאס איז דארף מען נוהג זיין מנהג כבוד, ווייל ער איז א איז א געטליכער מענטש. ס'איז א מורא'דיגע זאך. אמר ריש לקיש, פעמים שביטולה של תורה זו קיומה. דכתיב זה יסודה, דאס שטעלט עס אוועק. דכתיב אשר שברת. אמר ליה הקדוש ברוך הוא למשה, יישר כח אשר שברת. ס'איז א מורא'דיגע פחד פון א זאך. אמאל, meaning מען זעט אז די אייבערשטער זאגט משה רבינו יישר כח אז דו האסט צובראכן די לוחות. וואס וואס שטייט דא? אז משה רבינו האט עפעס אויפגעטון אין תורה מיט דעם וואס ער האט צובראכן די לוחות. רש"י'ס דוגמא איז שמבטל תורה להוצאת מצוה והכנסת כלה. איינער גייט נאך געלט, שאפן געלט פאר אידן. איז אזא מענטש, אפילו ער וואלט בעצם געלערנט, נאר נאכאלץ, ביטולה של תורה זו יסודה. אמאל אמאל איז דאס וואס מען דארף טון פעמים, נישט אייביג אבער פעמים. אמר ריש לקיש, תלמיד חכם שסרח, א תלמיד חכם וואס האט געטון עפעס וואס טויג נישט, אין מבזין אותו בפרהסיא, שנאמר וכשלת היום וכשל גם נביא עמך לילה כי תהיה כלילה. דאס מיינט א תלמיד חכם וואס מען דארף דיסציפלינען, יא, so מען דארף אים לייגן אין א נידוי, ער האט געטון עפעס wrong, you have to call him out for it, איז מען דארף אים מנדה זיין, איז מען איז אים נישט מנדה בפרהסיא, מען איז אים מנדה, מען גייט צו צו אים one on one און מען זאגט אים הער מיך אויס, דו ביסט אין trouble, shape up. פארוואס? ווייל ער נישט, ער האט געמאכט א mistake, מען דארף אים, מען דארף אים געבן די opportunity צו, ס'איז א חילול השם, און ממילא איז מען דארף אים געבן די opportunity צו תשובה צו טון און קעיר צו נעמען דערפון. אמר ריש לקיש כל המשכח דבר אחד מתלמודו, איינער וואס פארגעסט איין זאך פון זיין לערנען, עובר בלאו. שנאמר השמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים. כדרבי אבהו אמר רבי אילעא דאמר רבי אבהו אמר רבי אילעא כל מקום שנאמר השמר פן ואל, אינו אלא לא תעשה. רב הונא אמר, השמר ופן, שני לאווין נינהו. ווייל דא שטייט הישמר לך ושמור נפשך פן, עס שטייט הישמר און פן, איז דא דא צוויי לאווין, ר' נחמן יצחק אומר בשלושה לאווין, שנאמר הישמר לך, שמור נפשך ומועד פן תשנה דברים, איז דא דא דריי לאווין אויף איינער וואס האט פארגעסן דבר אחד מתלמודו. יכול אפילו מחמת אונסו, תלמוד לומר, פן יסירו מלבבך ומסירו מלבך כבוד מדבר. אז איינער וואס דווקא איז מבטל תורה, אבער אויב ס'איז לאונסו איז נישט דא די טענה פון רבי דוסתאי ברבי ינאי אומר, יכול אפילו תקפו למשנתו, אויב ער ער קען שוין נישט, ער קען נישט ער קען נישט handle ען די, יא meaning ער קען נישט ער קען עס נישט דערהייבן, איז תלמוד לומר רק. meaning, תקפו למשנתו מיינט לכאורה אז ער איז געווארן stuck, יא? ער האט געלערנט עפעס, און ער איז געווארן stuck, און ער מוז, ער מוז דאס אפלאזן, ווייל ער דארף גיין, ווייל אויב, אויב גייט ער ווערן stuck, איז פארקערט, עס קומען אויף די חשבון פון פון די אנדערע זאכן וואס ער לערנט, כאילו פון אלעס אנדערש. איז אויב ער האט געלערנט עפעס אים שווער, און ער מוז אוועקגיין פון די סוגיא און זאגן okay, די סוגיא איז מיך געבליבן שווער, איך וויל פארגעסן דערפון, איז דווקא משכח מליבו, די גמרא דאס איז נישט קיין טענה אויף אים, די אזא זאך מעג מען טון, רק רבי יוחנן בן אלעזר דאמר תרווייהו, תורה ניתנה בארבעים ושום ונשמה נוצרה בארבעים, די תורה איז געגעבן געווארן פערציג טעג, משה רבינו איז ארויף אין הימל, און א מענטש, די development פון א מענטש איז פערציג טעג, איז מען כל המשמר תורתו נשמתו משתמרת, כל שאינו משמר את התורה, איינער וואס היט נישט אויף זיין תורה, אין נשמתו משתמרת. תנא דבי רבי ישמעאל משל לאדם שמסר ציפור דרור לעבדו. ער האט געגעבן א פייגעלע פאר זיין קנעכט, ואמר כמדומה אתה שאם אתה מאבדה שאני נוטל ממך איסור בדמיה, נשמתך אני נוטל ממך. אביסל א funny משל. כאילו ער האט געגעבן א ציפור פאר זיין עבד, ער זאגט, אויב דו מיינסט, אויב דו פארלירסט דאס, מיינסטו אז אז איך וועל דיך נאר בעטן פאר די געלט וואס דו האסט דא פארלוירן, ניין, נוטל נשמתך, כאילו אז, פשט איז אז די פייגל די value איז נישט אין די וויפיל ס'זעהט אויס, כנראה די פייגל האט value beyond די די, עס איז מער פון דעם, פשט איז אז אויב טוסטו נישט די, קען זיין די ווארט איז אז דו פארלירסט די פייגל, מיין טענה איז נישט אויף דיך פאר די value פון די פייגל, מיין טענה איז אז דו האסט נישט געטון די דזשאב וואס איך האב דיר געהייסן, און ממילא דיין גאנצע value איז אז דו ביסט מיין עבד, און אויב דו טוסט נישט די דזשאב וואס איך האב דיר געגעבן, און די און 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 you're slacking off, איז דעמאלטס מיין טענה נישט אויף די value פון די פון די פון די פון די task, מיין מיין טענה איז אויף די value פון די גאנצע עבדות. אויף דיך, און ממילא אני נוטל, דאס זאגט די אייבערשטער, דו לערנסט תורה, דו פארגעסט תורה, דו מיינסט okay איך האב פארגעסן תורה, זאגט די אייבערשטער דאס איז נישט די טענה, די טענה איז אז דיין גאנצע עבדות ווענדט זיך אין די דזשאב וואס איך האב דיר געגעבן, און די גאנצע עבדות פון א איד ווענדט זיך אין די תורה, האסט פארגעסן די תורה איז ביסט אויס עבד, ביסט אויס עבד השם, דו ביסט באשאפן געווארן, דאס איז די ווארט, איך האב דיך באשאפן אין פערציג טעג אז דו זאלסט קענען א תורה וואס האט גענומען פערציג טעג פון משה רבינו צו לערנען, אויב דו פארגעסט די תורה האב איך גארנישט פון דיך, די גאנצע מעשה איז אויס. איז לערנען שלא לשמה וואס איז א חילוק? ניין די עיקר איז אז אז די דארפסט לערנען. קענסט לערנען שלא לשמה, שלא לשמה איז נישט קיין פראבלעם. אבער אבי זאלסט לערנען. לאמיר לערנען אביסל ווייטער. לאמיר לערנען די משנה. שני שולחנות היו באולם ובפנים על פתח הבית. אחד של שיש אה, so די משנה דינגט זיך אויף די ברייתא וואס אונז האבן יעצט געזען, איז אזוי, שני שולחנות היו במקדש בפנים על פתח הבית, אחד של שיש, איינס פון marble, ואחד של זהב און איינס פון גאלד, על של שיש נותנים לחם הפנים בכניסתו, אויף די שיש האט מען עס געלייגט אויף די וועג אריין, ועל של זהב ביציאתו, שמעלין בקודש ולא מורידין. פריער האט מען געזאגט זילבער, די משנה האלט גאלד. זילבער, I'm sorry. ואחד של זהב, די משנה האלט שיש, די ברייתא האט געהאלטן זילבער. אחד. איך בין נישט קיין מבין. יא. יא אבער ניין מ'האט עס געלייגט ווען עס איז געווען הייס. לאמיר זען לאמיר לאמיר גיין ווייטער. ואחד של זהב מבפנים פארשטייט זיך שעליו לחם הפנים תמיד. ארבעה כהנים נכנסים. וויאזוי איז צוגעגאנגען די פראצעדור פון די לחם הפנים? איז ארבעה כהנים נכנסים שניים בידם שני סדרים. פיר כהנים זענען אריין. איינס האלט זעקס חלות, די אנדערע האלט זעקס חלות, און די אנדערע צוויי יעדער איינער האלט א בזיכין. שניים בידם שני סדרים, ושניים בידם שני בזיכין. וארבעה מקדימין לפניהם, צוויי כהנים גייען אין פארנט פאר זיי. שניים ליטול שני סדרים, צוויי אפצונעמען די צוויי סדרים, ושניים ליטול שני בזיכין. המכניסין עומדים בצפון ופניהם לדרום, די וואס ברענגען עס אריין. יא, ווייל again, ווען מען ברענגט אריין די לחם הפנים נעמט מען ארויס די אלטע לחם הפנים. so די מכניסים שטייען בצפון, דאס איז north, ופניהם לדרום, און זיי face ן, און זייער פנים איז צו south, זיי שטייען אין די north זייט און זיי face ן south. יא, meaning זיי שטייען די זייט face ן די זייט. okay. המוציאים עומדים בדרום ופניהם לצפון. זיי face ן איינער דעם צווייטן. אלו מושכים, אה דאס איז שוין אויף די שולחן לכאורה. אלו מושכים ואלו מניחים. וטפחו של זה כנגד טפחו של זה, שנאמר לפני תמיד. so, according to די תנא קמא, איז דאס זענען די לחם הפנים. דאס איז די שולחן, מיין גמרא דא, דאס איז די שולחן. so יעצט, דאס איז די אלטע. איז האט מען געלייגט די לחם הפנים אזוי. פארוואס? ווייל שטייט תמיד, so עס מוז אייביג זיין לחם הפנים אויף די שולחן. so מען קען קיינמאל נישט אראפנעמען די אלטע. דאס איז די תנא קמא. רבי יוסי זאגט ניין, מען טוט נישט אזוי. אפילו אלו נוטלין ואלו מניחין, אף הוא עושה תמיד, דאס הייסט אויך תמיד. מען דארף נישט אזוי מאכן דאס. יצאו ונתנם על שולחן זהב שהיה באולם. יא, יעצט אויף די וועג ארויס, ווען מען ברענגט נעמט די אלטע ארויס, לייגט מען עס אויף די שולחן של זהב, ווייל מאמר קודש בלייבן רעדן. הקטירו הבזיכין והחלות מתחלקות לכהנים. מען האט מקטיר געווען די בזיכין פון לעצטע וואך אויף די מזבח, און די כהנים האבן נאכדעם געקענט עסן די לחם הפנים, די בזיכין איז מתיר די לחם הפנים, חל יום הכיפורים להיות בשבת, איז דעמאלטס טאר מען טארן די כהנים נישט עסן ווייל ס'איז שבת קודש, און I'm sorry ווייל ס'איז יום כיפור קודש, און מ'טאר נישט יעצט עסן, מ'טאר נישט עסן, און ממילא וואס האט מען געטוען? מ'האט מקטיר געווען די בזיכין, אבער די חלות האט מען נישט געקענט עסן, מתחלקות לערב. ניין, נארמאל דארף מען עסן די לחם הפנים, ס'איז א מצוה צו עסן, אשר קדשנו בקדושתו של אהרן, לאכול. וואס? נארמאל האט מען עס גלייך געגעסן, קדשים דארף מען אייביג עסן, דאס גייט ווערן פסול היינט נאכט 12 אזייגער ביינאכט, right? ס'איז ליום ולילה עד חצות, דאס איז קדשי קדשים. so, האסט עס געדארפט עסן ביז היינט נאכט, איז נארמאל האט מען עס געגעסן בו ביום. איז יום כיפור קען מען נישט, האט מען עס האט מען עס אוועקגעלייגט. וואס איז דא problems? אוי וויי. דו רייצט אויף מיך? חל יום הכיפורים להיות בשבת, החלות מתחלקות לערב, חל להיות בערב שבת, שעיר של יום הכיפורים נאכל לערב, so אויב יום כיפור איז פרייטאג וואס דאס לויט אונזער לוח קען נישט געשען, אבער דאס פלעגט קענען געשען, איז אויב איז חל להיות בערב שבת, איז שעיר של יום הכיפורים נאכל לערב. והבבלים אוכלים אותו כשהוא חי מפני שדעתן יפה. אה, דא דא אזא פראבלעם, ס'איז לחם הפנים נישט קיין פראבלעם, לחם הפנים מאכט מען קידוש, מ'עסט לחם הפנים פאר קידוש. אבער וואס טוט מען מיט די שעיר? וואס טוט מען מיט די שעיר? די שעיר, די שעיר וואס מ'האט, ס'דא שעיר וואס מ'דארף דא עסן. איז די שעיר, די פראבלעם מיט אים איז אז מ'קען אים קיינמאל נישט קאכן. ווייל ווען גייסטו אים קאכן? יום כיפור טאר מען נישט קאכן, און שבת טאר מען נישט קאכן. so נארמאל האט מען עס געקאכט מוצאי יום כיפור, און מוצאי יום כיפור איז שבת, וואס טוט מען? איז כהנים האבן עס געגעסן רוי. איז לערב, איז די בבליים וואס זיי קענען עסן רויע פלייש, האבן עס געגעסן. ניין, הבבלים אוכלים אותו כשהוא חי מפני שדעתן יפה. נארמאל איז נאכל לערב, ווען ס'איז שבת איז וואס זאל מען טון? okay. אה, דאס איז א לאנגע שמועס. איין מינוט. די שאלה צו מ'זאל אריינכאפן נאך אביסל גמרא. תניא רבי יוסי אומר, אפילו סילק הישנה שחרית, וסידר את החדשה ערבית, אין בכך כלום. יא, רבי יוסי האט דאך געזאגט אז מ'דארף נישט לייגן אזוי. דו האסט געדרייט א קאפ פריער וועגן די זיך אויסלעשן? אה, בנצי דרייט א קאפ, okay. איז, איז, איז די, די תנא קמא האט געזאגט אז מ'דארף עס אזוי ארויפלייגן. און רבי יוסי האט געזאגט קענסט אראפנעמען און ארויפלייגן דאס הייסט אויך תמיד. און נישט נאר דעם, נאר אפילו דו לייגסט דאס צופרי און דאס שפעטער איז דאס נאך אלץ תמיד. אלא מה אני מקיים לפני תמיד שלא ילין שולחן בלא לחם. ער זאל נישט איבערנעכטיגן ביינאכט אן קיין לחם. אמר רבי אמי, מדבריו של רבי יוסי נלמד אפילו לא שנה אלא פרק אחד שחרית. ופרק אחד ערבית קיים אצלו לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. אפילו איינער לערנט עפעס צופרי און ער לערנט עפעס ביינאכט, איז דאס הייסט לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. פארוואס? ווייל לויט רבי יוסי אז אויב דו לייגסט אויף די שולחן צופרי און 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 דו נעמסט אראפ צופרי און דו לייגסט ביינאכט, איז אויב צופרי און ביינאכט איז ביי ביידע געווען לחם הפנים, איז אפילו אינמיטן איז נישט געווען, איז דאס הייסט תמיד. און ממילא ווען איינער לערנט, ער לערנט צופרי און ער לערנט ביינאכט, איז אזוי ווי די עולם דא, וואס מ'קומט צו שיעור צופרי און מ'קומט צו שיעור ביינאכט, איז דאס הייסט לא ימוש, ווייל דאס איז דאס. אמר רבי יוחנן בשם רבי שמעון בר יוחאי, אפילו לא קרא אלא קריאת שמע שחרית קריאת שמע ערבית, קיים לא ימוש. ודבר זה אסור לאומרו בפני עם הארץ. אה, ס'איז א שאד, כ'האב ווען ווייס איך האב דיר געזען דא וואלט איך עס נישט געזאגט. אבער מ'טאר זאגן ניין, נאר ווייל דו ווילסט אויסלעשן דעם דאס. איז מ'טאר נישט זאגן פאר אן עם הארץ, ווייל ווייל דעמאלטס וועט ער זאגן אז מ'דארף שוין נישט לערנען, ווייל ווייל okay מ'דארף נישט לערנען, און ער וועט אויפהערן צו קומען צו די שיעור ביינאכט. ווער איז דאס? איך ווייס נישט אבער למעשה ער קומט ערליך יעדע נאכט צום שיעור, די רב שיעור, איז אבער אויב איז טאר מען אים דאס נישט זאגן, איז פארוואס? ווייל יעצט ווייסט ער אז ער האט געלערנט קריאת שמע שחרית קריאת שמע דאס הייסט תורה, איז אסור לאמר בפני עם הארץ. רבא אמר מצוה לאמר בפני עם הארץ. פארקערט, זאל זיי וויסן, זאל זיי וויסן, זאל ער וויסן. נעבעך, מען רייט אויף אים, סתם ווייל ער וויל דאווענען פארן עמוד. ער איז נישט שולדיג. anyway, איז פארקערט, זאל ער וויסן אז מיט דעם אז ער ליינט קריאת שמע איז ער מקיים א מצוות התורה פון לימוד התורה, און ער האט אינזין האבן ווען ער ליינט קריאת שמע אז ער איז מקיים א מצוות לימוד התורה, און אזוי די קריאת שמע אים טוישן, ס'וועט האבן אן עפעקט אויף אים. שאול בן דמא בן אחותו של רבי ישמעאל. so בן דמא, די nephew פון רבי ישמעאל האט געפרעגט רבי ישמעאל, כגון אני שלמדתי כל התורה כולה. הערטס א שאלה. איך האב געלערנט כל התורה כולה. מה ללמוד חכמת יוונית? איך קען יעצט לערנען אנדערע זאכן? קרא לבמקרא הזה לא ימוש ספר התורה זה מפיך והגית בו יומם ולילה. זאגט ער no problem, דו ווילסט לערנען חכמת יוונית? צא בדוק שעה שאינה לא מן היום ולא מן הלילה, ולמוד בה חכמת יוונית. טרעף א צייט וואס איז נישט יום און נישט לילה, ווייל ביי יום ולילה דארף מען לערנען תורה. און דעמאלטס גיי לערן חכמת יוונית. ופליגא דרבי שמעון בר חנינא דאמר רבי שמעון בר חנינא אמר רבי יונתן פסוק זה אינו לא חובה ולא מצוה אלא ברכה. אז והגית בו יומם ולילה איז נישט קיין מצוה, ס'איז נישט קיין חובה, ס'איז א ברכה. ראה הקדוש ברוך הוא את יהושע שדברי תורה חביבין עליו ביותר. די אייבערשטער האט געזען יהושע אז האט זייער ליב די תורה, שנאמר ומשרתו יהושע בן נון, לא ימוש מתוך האוהל. אמר לו הקדוש ברוך הוא יהושע כל כך חביבין עליך תורה, דו האסט אזוי ליב די תורה, איז לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. תנא דבי רבי ישמעאל דברי תורה לא יהיו עליך חובה, ואי אתה רשאי לפטור עצמך מהם. ס'זאל נישט זיין א חובה אויף דיך, ס'איז נישט קיין pressure, ס'איז נישט קיין חוב, כאילו איך האב א pressure א גאנצן טאג, איך האב גארנישט געלערנט אדער איך דארף עפעס לערנען. ניין, נישט אזוי דארפסטו צוגיין צו תורה, דו דארפסט צוגיין צו תורה ווייל דו ווילסט לערנען תורה, און אויב דו האסט אזוי ליב די תורה אזוי ווי יהושע דו האסט ליב די תורה, איז אויב דו האסט ליב די תורה וועסטו זוכה זיין די תורה וועט בלייבן ביי דיך און ביי דיינע קינדער, און ממילא איז מען דארף נישט צוגיין צו תורה אויף די צורה פון אוי רבונו של עולם איך מוז, ניין, אויב דו גייסט צו צו תורה איך קען נישט אנגיין אן תורה, איך קען נישט אנגיין אן לערנען עפעס צופרי, איך קען נישט אנגיין אן לערנען עפעס ביינאכט, איך קען נישט אנגיין אן תורה, דעמאלטס האסטו די ברכה אז די תורה איז מתקיים ביי דיך און ביי דיינע קינדער.